Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгт киитрҗәнә. Сөөһәр зәрм һазрар 20 градус киитн болхмн гиҗ синоптикуд зәңглҗәнә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков ЖКХ-н тосхлтын министерствин, Элст балһсна администрацин һардачнрт болн муниципалитетин толһачнрт көдлмшиг сәәнәр күцәх даалһвр өгв. Эн кемлә нег-негнләрн хамцу көдлмшән давулх кергтә. Муниципалитетин һардвр тер кемд хәрү өгв. Балһсна ноһан урһмлын эдл-ахун көдләчнр һарч, цас хурав. Түрүнд олна көлгн йовдг уульнцс, школур ордг хаалһс цеврлгдв. Шишлң автокөлгн болн цуг кергтә тоотс белн бәәнә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков шуд эфир давулҗ, таңһчин әмтнә сурврмудт хәрү өгв. Депутатнрин корпусин гешүдин темдглсәр, әмтнә босхсн эрлһс таңһчин социальн-экономикин делгрлтин тускар тәвҗәх сурврмуд болв. 2022-гч җилин аш диглҗ, жилищн-коммунальн эдл-ахуна болн энергетикин министр Виктория Мангутова давсн җилин күцәмҗин болн 2023-гч җилин зураһин тускар келҗ өгв. 2023-гч җил күцәх зураһин тускар эрүл-менд харлһна министр Булат Сараев келв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар дөрвн күн гемнв, тавн күн эдгв. Өдгә цагт дөрвн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. «Ойрат Аренад» таңһчин бичкдүдт нерәдсн шин җилин ик байр давв. Эн җил керг-үүлдврт орлцх үрвр цуг таңһчас 2500 бичкдүд авв. Эдн дунд өнчн, олн үртә өрк-бүлмүдин бичкдүд, йилһән сәәнәр сурһулян сурдг, олна җисәнд шунмһаһар орлцдг, цергин дуудврар йовсн иргнмүдин үрдүд орлцв. Таңһчин драмин болн шог наадна орс театрин артистнрин бичкдүдин төлә «Шин җил илвтә орн-нутгт» нерәдлһтә наад белдв. Хальмгин үй наста бичкдүд нааднд орлцҗ, энүнә дүрмүдлә хамдан шин җилин тааста ду дуулҗ, би биилв. Энүнә чилгчәр цуг бичкдүд әмтәхн белгүд авв. Марһана подкастин орлцачнрас эрлһс орулҗ авлһна көдлмш төгсчәнә гиҗ баһчудын кергәр үүлддг агентств зәңглҗәнә. Йовулҗах материал марһана некврлә ирлцх зөвтә. Келҗәх үгмүд сәәнәр соңсгдх, утарн 15-ас авн 30 минут болх зөвтә. Көдлмшиг kalmykiarcm@yandex.ru электронн хайгар эс гиҗ Элст, Будённый нертә уульнцин 5, герин хайгар илгәх кергтә. Пётр Чонкушовин нертә колледжин искусствин концертн залд хальмг хуучн дуд дуулдг баһ наста дууч Мингиян Ханиновин үүдәлтин асхн давв. Дәкәд болхла тәәз деер Кутлан Мукабенов, Айса Брюгедикова, «Бумбин орн», «Улан залата» ансамбльмуд эврә үүдәлтән үзүлв. Ирсн улс таасгдг болн шин дуд соңсхав. Хотл балһсур Матрона Московскин әрүн чинртә авдр ирв. 7-гч микрорайонд бәәх әрүн Сергий Радонежскин чонҗд әмтн ирҗ чадҗана. Энд әрүн Матронад нерәдгдсн мөргүл давхмн. Элстд әрүн Матронан чинртә авдр туула сарин 17 күртл бәәхмн. Энүнә хөөн Хальмгин райодар йовхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.